keluhan saya waktu itu batuk hampir 1 tahun, nggak pernah sembuh. Saya ke dokter bolak-balik nggak pernah menemukan kesembuhan. Tapi alhamdulillah saya dikenalkan ini oleh teman. Saya beli satu botol, saya coba, ternyata sekarang sudah berkurang. Dan anak saya juga batuk. Saya minum, anak saya masih umur 5 tahun. Alhamdulillah sudah ada perubahan, termasuk saya sekarang ini. Terima kasih, CT dahsyat luar biasa.